ሰላም እንዴት ናችሁልኝ? ሰላም እባላለሁኝ። ዊክሊ ቭሎግ ነው ለፖስት ለማድረግ ያሰብኩትና ከዚህ በፊት አንድ ሁለት ቪዲዮዎችን ፖስት አድርጌላችኋለሁ። እነሱን ገብታችሁ ቼክ አድርጓቸው። ላይፍ ስታይል ላይ ለመስራት ነው ሀሳቤ። እንደዛ አይነት ኮንተንት ያላቸውን ቭሎጎች ነው ፖስት ለማድረግ ያሰብኩትና ሰብስክራይብ እያደረጋችሁልኝ ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሼር ምናምን እያደረጋችሁልኝ የሚደረገውን እያደረጋችሁ አበረታቱኝ እና እንግዲህ ከዚህ በኋላ በሳምንት ውስጥ ያከናወንኳቸውን ያረኳቸውን ነገሮች ቭሎግ አድርጌላችኋለሁ። ቪዲዮ ቀርጬ ስለነበረ እሱ ነው ፖስት ማድረግላችሁ ማለት ነው። ተከታተሉኝ ፕሊዝ። ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳትረሱ ፕሊዝ። አበረታቱኝ ለማለት ነው። አብራችሁ እንዴት አደራችሁ? እንግዲህ ዛሬ በጠዋት ተነስተን መርካቶ ለመሄድ ነው ሀሳባችን። ትንሽ አርፍደናል በርግጥ መርካቶ ለመሄድ፣ ግን የምናመጣቸው እቃዎች ስለነበሩ መገዛት ያለብኝ እቃ ስለነበረ በጠዋት ተነስቼ ወደዛ እየሄድኩኝ ነው። Living lovely, she's lovely. I wanna be with you, hey. I wanna be with you. I wanna be with you, hey. I wanna be with you. I wanna be with you. Me just love me. If I didn't ride blade on her, would you still love me? If I'm in my mind at work, would you still love me? Keep it 100, I'd rather you trust me than to love me. Keep it a whole 100, don't got you, I got nothing. I got something. መርካቶን እንግዲህ ሁላችሁም ታውቁታላችሁ። በጣም ግርግር ነው። ቪዲዮ ለመቅረጽ ጭራሽ ማይታሰብ ነው። በጣም ብዙ ሰው ስላለ ካሜራ ከፍ አድርጉ ራሱ መቅረጽ ከባድ ነው እና አልቀረጽኩላችሁም። ስመለስ እንግዲህ ያለውን ደግሞ ተከታተሉት። Backstroke overseas, I know what you need. Already on 10, all money come in. I'm feeling go out, this feeling don't drought, this party won't end. If I didn't ride blade on her, would you still? If I'm in my mind at work, would you still? Keep it 100, I'd rather you trust me than to. Keep it a whole 100, don't got you, I got nothing. Run for my money, there is nobody, no one that'll run me. So give me a run for my money. Sipping bubbly, feeling lovely, living lovely. She's lovely. I wanna be with you, hey. I wanna be with you. I wanna be with you, hey. I wanna be with you. I wanna be with you. Me just love me. I'm on the way, we ain't got no time to waste. Hop in your በስተመጨረሻም እንግዲህ ከታክሲ ውስጥ ወረድኩኝና ወደ እነማሚ ጋር ለመሄድ ባጃጅ ሊይዝ ነው። በጣም አድካሚ መንገድ፣ በቃ በየቦታው ታክሲው ስለሚቆም የነበረው በጣም አድካሚ መንገድ ነበረ፣ ግን በስተመጨረሻ ደርሰናል። Come on away, am I in a way? I don't want pressure you none. I want your blessing today. Go by the way, open the door by the way. Show you that I'm on the way. I'm on the way. I know connection is vague. Pick up the phone for me, babe. Damn it, we jamming. That had a tooth for your nanny. Serving your hip from your memory. Remember Gardena? I took the studio camera. I know Top gon' be mad at me. I had to do it. I want your body and music. I bought the big one to prove it. Look what you made. Told you that I'm on the way. እነማሚ ጋር እየሄድኩኝ ነው። ሰርፕራይዝ ነው ማድረጋቸው ብዬ አስባለሁ። ይደነቃሉ መሰለኝ ባለስማሳት። በስተመጨረሻ ቤት ገባሁ። ጌታ ሆይ ኦልሞስት እዚህ ለመድረስ 1 ሰዓት ከ20 ምናምን ፈጅቶብኛል። በጣም ነው የሚያደክመው መንገድ ምናምን። እነማሚ ጋር ነው የመጣሁት። ምግብ እበላለሁ። ቁርስ አልበላሁኝም። ቡናም ሊፈላ ነው። ቡናም fine and dark and handsome, the boy from South Detroit came bossing my ምሳ ቀርቧል። I can't keep up with all the lies you tell yourself. You kinda cute, but ain't too much to play yourself. I'm not the one, but we can still pretend this can't be mine. Different when you with me, tell me anything. Compliment my energy, it's different laying next to me. All I ask is don't make me pull up and get
from them chickens you've been tricking on. Can be a ride or die. POV. I can't tell where your hair ends and mine begins. If I had a boy's tattoos, I would think that it's your skin. If I move too quick, that's true, I would think it's my affection. It's close, she isn't close enough. Who could tell every time we touch, every time we wish you could feel me, you could part me. One day I'm ready where your heart is. Each space feels broken hearted. Cross the bed, feel way too foreign. I know when you see just someone, they see us too. It's when I'm melting to you. I'm melting to you. It's when I'm melting to you. Melting to you. Melting to Imagine you ready for love and chase up and down. Hoping your last secret spill out your mouth and inhale, exhale, breathe in. With every breath I'm sinking in. ያው እኔ የምሰራው ቲክቶክ ላይ ኦንላይን ላይ ነው። የተለያዩ ልብሶችን እና የተለያዩ እቃዎችን ነው ቲክቶክ ላይ የምሸጠው ማለት ነው። የቲክቶክ ቴሌግራም ቻናሌን እዚህ ጋር አስቀምጥላችኋለሁ። ቴሌግራምም አለኝ። ቼክ አድርጓቸውና የወደዳችሁት እቃ ካለም እናንተም ኦርደር ማድረግ ትችላላችሁ። Where do I begin? Start over again. Feels like melting, melting. Where do you end? Where do I begin? Start over again. Feels like melting, melting. There are times when I look above and beyond. There are times when I feel your love around me, baby. I'll never forget my baby. When I feel that I don't belong, draw my strength from the words when you said, hey, it's about you, baby. Look deeper inside you, baby. Dream about us together again. What I want us together again, baby. I know we'll be together again. 'Cause everywhere I go, every smile I see, I know you are there, smiling back at me, dancing in moonlight. I know you are free, 'cause I can see your star shining down on me. መኪና ሳንይዝ ወተን ትራንስፖርት የማይታሰብ ነው። አሁን መኪና ይዞ ለመውጣት እንግዲህ ድጋሜ ግቢ መጣን። ዛፍ ስር ቁጭ አልኩኝ እስከሚመጣ ባለ እየጠበኩት ነው። እስከዛ ምን ላውራችሁ፣ በጣም አፍደናል፣ ግን ምንም ማድረግ አንችልም። ትራንስፖርት ፓርኪንግ ምናምን እንቸገራለን ብለን ነበር መኪና ሳንይዝ ልንወጣ ያሰብነው።
ግን የሚታሰብ አይደለም። ትራንስፖርት ማለት በጣም ሩቅ አይደለም። እኛ ካለንበት አካባቢ ቤተክርስቲያን ጋር የሚታሰብ አይደለም። ስለዚህ ያለን አማራጭ ድጋሚ ወደ ቤት ተመልሶ ድጋሚ መውጣት ነው እና ዊክሊ ቭሎግ ነው ለመቅረጽ ያሰብኩት። ያው አንዳንድ ቀን ብዘልላችሁ ወይ አጭር ቢሆንም ግን ምንም አማራጭ የለም። እናንተም ሰፖርት አድርጉኝ። ሰብስክራይብ፣ ሼር፣ ፎሎ ያረጋችሁ ፎሎ ለካ ቲክቶክ ላይ ሰብስክራይብ፣ ኮሜንት፣ ሼር፣ ላይክ ምናምን አድርጉልኝ። በጣም ነው የምወዳችሁ። አበረታቱኝ። ያ ከበወጥ ደግሞ እናንተ ብቻ የምትላላችሁ ነገሩ ክፉ ነገር አይቀርብህም። ባላችሁ ጠጋ ማድረግ ነው መጠጃ። እግዚአብሔር ከሌለ ሁሉም የት መላእክትም ያሉ መጀመሪያ ዋናዎቹ ከዚህ በላይ እንደ አሸዋ ናቸው። ስራቸውም እንደዚሁ ነው።